Үтүө күнүнэн Харбалаах нэһилиэгин олохтоохторо ытык-мааны ыалдьыттарбыт Үөһэ Бүлүүлэр! Эһигини Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! 1990 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр Саха Республикатын государственнай суверенитетын туһунан декларация ылыллыбыта. Саха Республикатын государственноһын күнэ бу үөрүүлээх уонна сырдык бырааһынньык. Бүгүн биһиги Саха Республикатын Сударственноһын күнүгэр Саха Республикатын төрүттэспит, эйэлээх олоҕу сахаларга аҕалбыт, биһиги киэн туттар биир дойдулаахпыт, биллиилээх государственнай уонна политическай деятель, саха норуотун чулуу уола Исидор Никифорович Барахов үтүө аатыгар махтана, сүгүрүйэ муһуннубут. Үйэлэргэ ымыылаабыт ырата Тыгын Дархан улуу илии тэрийэр дьулууруттан саҕыллыбыт бэйэни салайыныы историческай түмүгэ Саха сирэ 1990 сыллаахха суверенитеты бэриллэр көстүбүтэ. Оччотооҕу тоҕуһуонус сыллар саҕаланыыларыгар дойду 100 аҥыы үрэллибэтин туһугар субъектарга суверенитеты биэрии кэм ирдэбилэ этэ. 89 субъект суверенитетыгар тирэҕирэн Россия государствота пирамида буолан тутуллан сайдан тахсыбыта. Дойду федеративнай тутула экономическай, политическай, культурнай, национальнай өрүттэрэ барыта аахсыллан, дьиҥнээхтик силимнэнэн, сөптөөх хайысханан иннин диэки хардыылаабыта. Бүгүн саха омук барыта дириҥник ытыктыыр уонна сүгүрүйэр киһитигэр Саха автономнай республиката 1922 сыллаахха тэриллэригэр тус бэйэтинэн уонна саҥа тэриллибит республика бигэ тирэхтээх буоларыгар күүһүн-күдэҕин харыстаабакка биэрбит Исидор Никифорович Барахов Мэҥэ таһыгар махталбыт бэлиэтин кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэн тыыннаах сибэкки ууралларыгар ыҥырабыт. Оҕолор, кырдьаҕастар, бу күн сэппиттэрин курдук 31 сыл анараа өттүгэр Российскай Федерация иһинэн почтовый союз баарын да үрдүнэн Бу Ельцин диэн киһи Россия президенэ буолаат даҕаны төһө баҕарбытынан сүрүнньүтэ ылын диэн ыҥырыытынан Саха Республиката оччотооҕу 12 ыҥырыылаах Үрдүкү Сэбиэт председателэ Ефим Николаев көҕүлээһининэн бу Саха Республикатын сүрүнньүтүн туһунан декларация ылыллыбыта. Онтон ыла бу Саха сирин саҥа историята аҕаламмыта. Онон 31 сыл устата бу декларация баарын туһанабыт. Төһө даҕаны билигин федерацияттан, федеративнай тутултан кыччаппыттарын да иһин син биир бэйэни салайыныы, республика баайа-дуола, республика бэйэтэ иһинэ политиката син биир хаалла. Уонна син биир бэйэбитин республика, республика дьэнэбит, бэйэбит туспа диэн билинэбит. Онон бу күн эмиэ сахаларга бу мууста түбэһиттэ күннээх курдук иккис улахан бырааһынньыкпыт буолар. Онон эһигини барыгытын бу бырааһынньыгынан ититик синник эҕэрдэлиибин көҥүллэ. Саха омуга тыһыынчаннан сыл усталарыгар ааспыт олоҕун алааран көрдөххө, бу кэнники сылларга Россия иһигэр олорор үрдээн сайынныбыт диэххэ наада. Ол курдук тыа сирин олоҕо даҕаны, куорат олоҕо даҕаны аа-дьуо да буоллар тэҥнэһэн эрэллэр. Толорун ыллахха Үөһээ Бүлүү улууһун да олор буллахха суол-иис оҥоруута, таас сири тутуулара, саҥа объектар тутуулара, уулуссаны асфальтааһын, ити курдук элбэх үлэ бара турарын бэйэҕит көрө сылдьаҕыт. Онон республика сайдар, республика инникилээх, республика өссө күүскэ сайдыа диэн эрэнэбин. Уонна саха омуга бары баай дьадаҥа диэн ити коммунистар курдук ыһыллыбакка, толуллубакка, искусственно арахсыбакка бары кыахтаах, бары баай, бары үлэлээх буоларга дьулуһуохтаахпыт. Оччоҕуна биирдэ олохпутун бэйэбит бэйэбит оҥостуохпут диэн. Биһиэхэ ким даҕаны туората кэлэн оҥорон биэриэ суоҕа. Хас биирдии киһитэ тулуктаах, бу турар оҕолортон хас биирдии оҕоттон тулуктаах, кини хайдах үөрэнэриттэн, хайдах улаатарыттан, хайдах киһи буоларыттан диэн. Онон хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии улуус, хас биирдии бу куорат, республика дьоно барыта Ону өйдөөтөхтөрүнэ, бэйэлэрин эппиэтинэстэрин булуннахтарына, саха омугун курдук кыахтаах, баай уонна авторитеттаах омук аан дойдуга өссө аҕыйах буолуо диэн этэбин. Онон буолана саха курдук талааннаах, күүстээх, санаалаах, хорсун, муударай омук син биир инникилээх, син биир эрэллээх, син биир кыахтаах буолуо диэн бэйэм этиибин түмүктүүбүн. Бары дьоллоох, аргылаах, этэҥҥэ буолуҥ, барытын бырааһынньыгынан өссө төгүл. Быһа барабыт. Эҕэрдэлиигэ тылбэриллэр Харбалаах нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Константин Данилович Платонов. Биһиги улуу убайбыт биир улахан политическай деятель Сидор Барахов Мэҥэ Тааһыгар сылга иккитэ республика күнүгэр уонна судаарыстыбаннас күнүгэр манна мустан кини аатын сүгүрүйэн ытыктаан, махтанан ааһабыт. Ол курдук оттон биһи Сидор Барахаппыт бары билэрбит курдук бу кини соратниктарын кытта бу Сахабыт сири судаарыстыбаннаһан субъект туһунан биир аан дойду улахан субъект буоларыгар ыгар турууласпыт, элбэх үлэлээбит дьон буоларын бары бигэ билэбит. Онон бу Сахабыт сирэ биир улахан территориялаах буолан бэйэтэ конституциялаах, туһунан гиэрбэлээх, былаахтаах, саха омук тыллаахпыт. Онон онтон Сахабыт сирэ үүнэ-сайда турарыгар биһи бары эмиэ үлэлэһиэхтээхпит. Биир сомоҕо буолан, онон бу улахан өрөгөйдөөх бырааһынньыгынан барыгытын өссө биирдэ эҕэрдэлиирбин көҥүлэ. Туругурдун Саха сирэ, туругурдун Үөһээ Бүлүү, туругурдун Харбалаах. Турар киниһийэн ырааҕа дайы көрбүттүү, тахсар күн сарыалына дуу, Саатын норуотун дьылҕатын тыынар тыын гыммыты, өркөн өйдөөх, дуулаҕа санаалаах, дохсун толкуйдаах Бараахап! Турар кини иһийэн, республикам киинигэр сахалар олоҕун тупсарарга, саргылаах олоҕу тэрийсэргэ дириҥ толкуйу толкуйдаабыты, сүҥкэн суолталааҕы анаарбыты, чэлкийэр ыраахха сирдиирдии саха саарынаах Бараахап! Сүгүрүйэбит, сүдү киһибитигэр ытыктыыбыт. Сүгүрүйэбит эдэркээн бараахап. Сүгүрүйэбит эдэркээн бараахап 24 саастарын аһыйа кэрэйэ барбакка, өлөртөн куттанан турбакка, өһүөстүк норуотун туһугар былааһы утары турбутун быһаабыт үтүөтүн. Сүгүрүйэбит балкырдаах дьалхааннаах, бутуурдаах боккуордаах, аймахтаһыы доҕордоһуу аахсыллыбат кэмигэр хаан тохтууну бохсор, саха омугун харыһыйсар үтүөкэн холобуругар. Бэрт уустук киирсиинэн бэйэбитин бас билинэр, үүнэр-сайдар бырааптаах аптаныамыйаны ыларга, кыраныыссаны туруорсарга, барабыысынаһы барҕардарга, тыа сирин сайыннарарга биллэр үтүө түмүктэри ситиспитэ өркөн өйүнэн. Төрөөбүт төрүт тылбыт суруга-бичигэ сайдарыгар, билгэлэммит алпабыт олоххо киирэригэр, төрөөбүт ийэ тылбыт бырааба кэҥииригэр бириэмэтэ харыһыйбата. Үгүс өйдүөҕүн киэн тутта ааттыыбыт, биһиги, дойдун оҕолоро, кэрэхсиибит кэлэр кэнчээрилэр, холобур буолар олоххун, номох буолбут дьылҕаҕыт. Сүгүрүйэбит, Сүдү киһибитигэр ытыктыыбыт, килбиэн ааккын! Махтанабыт Саха Республиката чэчирии сайдарыгар барҕарыы суоллаан ыйбыккар, Сахам сирин саргытын салайбыккар, Сахам сирин эркээйитин охсубуккар. Сүгүрүйэбит, ытыктыыбыт, махтанабыт! Удалай бухаллан сарыала, Сүрэҕи угуттуур кэй салгын. Уйгу үрэҕин чараҥа, Барыта эбэт мин дойдум, Барыта мин дойдум, Сахам сирэ. Бу өлгөм илэ аластар, Бу саһыл сыылар толоннор, Бу көмүс үктэллээх хайалар, Барыта эбэт мин дойдум, Барыта мин дойдум, Сахам сирэ. Бу мичил күндүйэн сатабыт, Киэҥ да киэҥ уорҕалаах сири дойду. Бу кэхтэр диэн тылы сатабат, Барыта эн эбэт мин дойдум, Барыта мин дойдум, Сахам сирэ. Үлүскэн үөрүүбүт бу дьолбут, Бу айар үлэбит этинэ. Бу ыллыыр ырыабыт көмүһэ, Барыта эбэт мин дойдум, Барыта мин дойдум. Сахам сирэ бу ыллыыр ырыабыт көмүһэ, Барыта мин дойдум, барыта мин дойдум.